National Press Day aning cheparong pen kangthurpon mate ketalonpon along ilitum tame dak Diphu Press Club hoi lapen Digital Media Union of Karbi Anglong pen chelangpetsi cheraprapetsi pini ilitum ta date pi angkang aning cheparong along itum ta puthot ning arong chepidunsi ilitum ta pini ladak Diphu Press Club ahem asai hem along mane talonponlo. La ilitum ketalonpon abangke lake matu ta chini hurlo. Labangso arni pangchengponji aphan ilitum ta Diphu Press Club asai hem mate Diphu Press Club a president amei pu do Borsing sir aphansi ilitum pekponlo, arideng pen pangpupon na. মই সমূহ সংবাদকৰ্মীসকলক হিয়াভৰা আন্তৰিক শুভেচ্ছা জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আজি সমগ্ৰ দেশৰ লগতে আমি ডিফুতো, ডিফু প্ৰেছ ক্লাব আৰু digital media union of Karbi আংলং আমি যৌথভাৱে ৰাষ্ট্ৰীয় প্ৰেছ ডে উদযাপন কৰিছোঁ। আৰু ৰাষ্ট্ৰীয় প্ৰেছ ডে, প্ৰেছ দিৱস উদযাপন কৰাৰ মূল উদ্দেশ্য হ'ল এটা মুক্ত প্ৰেছ, মুক্ত আৰু স্বাধীন, স্বতন্ত্ৰ প্ৰেছ আৰু এটা দায়িত্বশীল প্ৰেছ। এই উদ্দেশ্যে নেশ্যনেল প্ৰেছ ডেটো উদযাপন কৰি অহা হৈছে। আৰু এই ক্ষেত্ৰত আমাৰ সাংবাদিকসকলৰ কি কি দায়িত্ব আছে? সাংবাদিকসকলৰ দায়িত্ব হ'ল আমি সত্যনিষ্ঠ আৰু নিৰ্ভীক আৰু নিৰপেক্ষ সংবাদবিলাক আমি পৰিৱেশন কৰিব লাগে। আৰু আমাৰ যিবিলাক আমি নিউজ পাব্লিছ কৰিম, it should be impartial, তাৰমানে নিৰপেক্ষ হ'ব লাগে, কাৰো পক্ষ ল'ব নালাগে। এইবিলাকেই প্ৰেছ ডে উদযাপন কৰাৰ মূল উদ্দেশ্য। আৰু মই আশা কৰোঁ আমাৰ সংবাদকৰ্মীসকলেও ভৱিষ্যতে সত্যনিষ্ঠ, নিৰ্ভীক, নিৰপেক্ষ এইবোৰ বাতৰি পৰিৱেশন কৰিবলৈ মই অনুৰোধ কৰিছোঁ বা আহ্বান জনাইছোঁ। আৰু সকলোলৈকে মই national press day অৰ্থাৎ ৰাষ্ট্ৰীয় প্ৰেছ দিৱসৰ শুভকামনা, শুভেচ্ছা এইবিলাক মই জ্ঞাপন কৰিছোঁ। National Press Day aphuthak neli kadokave pherangke atum aphan anta ning aklong akardom pajir-iklo. Pini ke ilitum pherangke atum aphan isi akimi arni, mate pherangke arni asonsi ilitum talon pon-iklo. Lapen pini National Press Day ke kadokave Bharat angkangpi atum alongsi ilitum talon pondunlo. Ilitum Diphu Press Club lapen Digital Media Union of Karbi Anglong ilitum jointly si pini laso National Press Day talon pon-iklo. Lapen laso ketalon pon athik lason helo. Kechengsi ke 1966 aningkan, 4th July arnisi Press Council of India pu chenglo. Lasi halaso aningkan amat 16 November arni, pini arni lo, 1966 aningkan. Lasi halaso ahut National Press Day talon ponlo. Halaso ahut pen non anta All India National Press Day talon ponbomlo. Lasi National Press Day laso significance mane akenangsot ke lapuson helo, free press. Mane press atum aphan ke independence pinai. Labang lo free press ke. Lapen isi abang ke responsible press. Ilitum isi arpu do media atum, laso arpu ateng itum cheklem nai. Lahelo National Press Day katalon pon athepi alam abang ke. Lasi non ilitum pherangke atum laso arpu kopilo? Ilitum pherangke atum pipilo klem nai, ba pipilo klem nangne? Ilitum pherangke atum keklem nai isi abang ke social commitment pu abang do nai. Tamane rat aphan, det aphan ilitum isi arpu do, laso arpu abang ilitum cheklem nai. Lapen ilitum pherangke atum ajat a-news collect pusitame hadi accurate nai jo. Lapen ilitum kipi a-news anta kechobai bede nai. This should not be misinformation. misinformation kalidet nangji. Lapen ilitum interview ke-ennon ajat ennon labang ta ahokpet nangji. Lapen ilitum news kepachetak labang ke it should be impartial. Tamane madu abe ta dunde nangji. News kepi pulo tangte. Labang helo ahokpet media isi ethics lo. Lasi laso media ethics ateng pen ilitum pherangke atum anta keklem ponji aphan, laso atengsi news pachetak ponji aphan, pachethang ponji aphan neli kadokave media korte ingjir atum aphan anta choningrilo, lapen kadokave aphan puthot National Press Day laso ahirjume pipon iklo.